E don knack, e don take 3 minutes dance buga pass 5 o'clock. Today wey be Tuesday o, the 6th of September 2022. Country people, na good evening o inside this evening. Na your Gbenga Gay Mary Young Chioma don carry tori come your doorstep for Ozisa 96.1 FM, Owerri, Imo State, Nigeria. Na the Gbenga headlines be this o. Federal government dem suspend 5% telecom tax wey dey for calls and data for obodo country. Nigeria and Poland don sign MOU on agriculture matter. Nigerian singer Mercy Chinwo don dey celebrate o as her husband, Pastor Blessed, buy her new Toyota Land Cruiser for her birthday gift o. Association of Radio and TV Presenters still dey visit individuals and organizations o because of their media week o wey go happen next month. President Vladimir Putin don go the military exercise o wey dem get with Chinese forces, even as dem dey get fight o with Ukraine dem. The person wey get Nigerian National League side o football club wey dem dey call One Rocket, wey be Nse Esan, don talk say him go take any position o for Nigeria Football Federation because of the next election wey dey come so. Alright, so my country people, no forget say to join us online on everything we dey do, even this story now. Make you log to www.ozisaradio.com o, or you join us o on our YouTube channel at Ozisa 96.1 FM TV. Oya, if you be dey stand o, sit down, cross your leg, make I hear the tori full time. The Association of Radio and TV Presenters for Imo State, ATP, wey Jerry Osuji be the Ogbenga president o, don visit plenty Ogbenga individuals and organizations o because of their media week and first anniversary wey dey come up on the 6th of October to 9th of October 2022. The president, Jerry Osuji of Orient FM TV, and other Ogbenga excos join body for the visitation. So, Clark Chinonso of Orient FM TV, Prince Evans Siani of Zanders FM, plus other Ogbenga people. Dem visit luxury building and accessories wey dey for Nguru inside Ngor Okpala, Imo State, wey Okenze SI Obinna get o. Dem still visit the commissioner for Homeland Security, wey be Honourable Ugoji O Ugoji. Another station wey dem enter na Heritage FM and Darling FM, wey their member dey o. Jerry Osuji talk say the reason na to create awareness o, say this kind association e dey for Imo State o, and still let organizations know say Association of Radio and TV Presenters don arrive full time o for Imo State. Academic Staff Union of Universities, ASUU, for Gombe State University branch o, don reject the resumption call wey the authorities give dem o. Dem talk say dem no go start school as federal government still dey owe dem. The association talk say dem no like as this strike don dey go on for long o, but federal government suppose do something for the matter. This one come out o for the press conference wey dem do yesterday for the state. So the union come tell the university administration o make dem hustle settle this matter with federal government. Minister of Education Adamu Adamu talk today say him dey think on how federal government o go fit end this ASUU strike o. Adamu yarn say the problem dey worry him well well o. Him talk this one for the meeting wey him do with vice chancellors and pro-chancellors of federal universities for National University Commission today for Abuja. Federal High Court wey sit down today o for Lagos State don bail the Speaker of Ogun State House of Assembly, wey be Olakunle Oluomo, with 300 million naira charge and two sureties. Na Justice Daniel O grant the man bail today o, with no objection from EFCC dem. My people, no forget say dem be arraign the speaker because of 2.5 billion naira money laundering charges. President Muhammadu Buhari don sign better agreement o, memorandum of understanding, with the President of the Republic of Poland, wey be Andrzej Duda, on agriculture to make the sector strong for the two countries. So Duda tell tori people this one o for Presidential Villa, Abuja, after the closed door meeting wey him do with President Buhari. According to the man so, him talk say this one dey important o, as Ukraine and Russia fight don affect food sector for the country. Him add say this new agreement with Naija go increase collaboration for agriculture, energy and defense for obodo country. This one na business story. Federal government don suspend the excise duty on telecommunication services. Na the Minister of Communication and Digital Economy, wey be Professor Isa Pantami, talk this one yesterday o for the inaugural meeting of the Presidential Committee on Excise Duty for Digital Economy Sector for Abuja. They talk say they do this one for gbenga reason. For entertainment tori, Nigerian gospel singer Mercy Chinwo don dey jolly o as her new husband, Pastor Blessed Uzochekwa, buy her new Toyota Land Cruiser Sport utility car for her birthday gift o. The music star post this one for her Instagram page yesterday. She add say make everybody jolly with her o, as her hubby don surprise her o with love. All right, this one na foreign tori. President Vladimir Putin attend one big military exercise wey dem China and plenty other Russia-friendly countries go today. Na the talk-talk person for Posca, Drake, talk this one o. Putin dey the meeting with defense minister wey be Sergei Shoigu and other military chief of staff. Dem talk say the result of the meeting go show later o. This one come out for the official website today today. Finally, of our sports story. The owner of Nigerian National League side football club, wey dem dey call One Rocket, wey be Otakong Nse Esan, don talk say him go like take one position o for Nigerian Football Federation because of the 2022 NFF election wey dey happen for September 30th, 2022. The man na Akwa Ibom State House of Assembly member o, and him dey contest to represent the South South for the election so, and him don buy the form o wey cost 250,000 naira for Abuja yesterday. Country people, na the tori be this for today. Na so we stand for today tori. No forget say no country dey fit grow where wahala and fight dey. Make we give peace chance. E dey enter body o. Person wey write this story today na Anthony Anyanwu. Na me be Mary Young Chioma wey dey carry the tori come your doorstep. As e dey sweet, e suppose dey enter body. Una good evening o, aside this evening.